Miembronan a yama mi pa siman pasá, mi a duna nan konseho kiko pa hasi, stepsnan pa hasi, i esei nan ta bezig ta hasiendo. Nan a pidi reunion promé ku direkteur, nan ta tin nan reunion. Ya, si no tin solushon einan, bo tin ku sigui e next step. Anto e next step ta tene un reunion ku bestuur di SEPB. Dus esei a sosodé awe. Dus nan ta bezig ta kanando e proseso. E situashon mes ku ta reina den skol ku tin e malkontento. Wak, tin kon nan ta pasando, anto ku no tin un solushon. Anto esei ta tin e reunion di awe, ku e maestronan a trese nan preokupashonnan, anto e di parti di bestuur di SEPB a skucha nan, anto pa bai sinta na mesa, pa bai wak ki solushonnan nan por trese. Dus esei. Entonces, papiando ki sorto di situashonnan ku ta preokupando e maestronan ku kisas no por ehersé nan trabou? Wak, tin kosnan ku ta pasa i ku, bon, esei ta parti interno ainda. Ami no ta haya ku komo SIMAR mester trese padilanti pasobra nan ta bezig. E ta un kos ku mi mester por duna nan chèns pa e proseso kuminsá kana. Dus ami a skucha i mi ta komprendé nan pasobra mi tambe ta traha einan, dus mi sa kiko nan ta pasando den dje, pero ya no ta na SIMAR awor aki pa bai trese dilanti. Mi kier pa e proseso kuminsá kana anto pa wak kon leu nan ta yega promé ku ami komo SIMAR bai trese padilanti. Hopi mas tempu mester duna e ora pa e situashonnan ku ta presentando na skol yega na un solushon. Mi sinti ku e maestronan nan bucha yena. Wak, e ta un tiki, ban pone e reunion a bai basta bon. I m'a komprendé ku nan mester bai aserká minister di Onderwijs, nan tin ku bai aserká minister di Hustisia. Dus e proseso ei mi ta komprendé ku boso mes sa e ta tuma su tempu pa bo haña un afsprak. Dus e momento ei nan a bisa nan esei, dus nan tin ku warda un rato. Pero sierto solushonnan ku nan mes por resolvé, esei lo pasa. E situashon na skol ta algu urgente, si mi ta imaginá mi mes ku sindikato komo maestro ta òf i tambe e minister di enseñansa lo mira e urgensia ku tin pasobra na final e alumno ta dupe. Awe nos por a mira alumnonan haya tres, dos tres ora di lès di skol i despues nan tabata ei for práktikamente sin por hasi muchu kos. Esei no ta ful kompletamente bèrdat. Pasobra ta tin un ora ku nan a reuní, pero ta tin un grupo otro ku si mayornan ta na altura ku si nan ta kaba mas trempan. Pero na final e muchanan no haña e tur e lèsnan ku nan mester haña awe debí na e reunion. Ya, esei nan lo bai hali in despues. Esei no ta un kos si nan a pèrdè e lès, nan ta zòrg pa hali in bèk. Na final e solushon ta pa negoshá riba mesa. Sí, esei ta importante pa por negoshá na mesa, pasobra einan bo por sinta dialogá, di tur dos banda bo por skucha. Anto ya, pa mi welga ta e last resource. I naturalmente nos no kier mira ningun insidente ku un desenlase mas fastioso na e skol. Di mes ku no. Ta mi koleganan ta traha einan, muchanan ku ami konosé tambe einan, mi no kier pa nada malu pasa. Dus p'esei nan a bin trese nan preokupashon, p'esei nan kier pa bin un solushon, p'esei nan ta bezig ta dialogando na mesa. Si no ta urgi kisas minister pa duna prioridat na e tema aki? Klaro ku ta importante, minister di Onderwijs, minister di Hustisia, nan sa tambe di konan ku den pasado tabatin notisia ku minister di Hustisia a bisa ku lo bai pone kamara. Dus nan sa di e preokupashonnan kaba. Dus nan tambe tin ku tene kuenta ku e kota bezig ta eskalá, nan tambe tin ku yuda tambe. Kamara lo ta e solushon eventualmente ori? E por ta un di nan, pasobra bo tin bista e ora e lo hasi e trabou tiki mas fásil pa bijvoorbeeld e managersnan, e unit coördinator, bo lo por komuniká e ora ku e securitynan, bo ta bisa nan tal mucha ta tal kaminda, bai busk'é pa mi. Kamara ta yuda hopi, e ta keda komo un background, un background, un kos ku bo por usa bèk di bai wak kiko a pasa en realidat, wak kon el a kuminsá, ken ta esun ku a kuminsá e pelea òf ken a hasi algu. Dus kamara di mes ta bon. E desaroyo aki ku a presentá na EPP ta mirando ku ta susediendo na otro skolnan, na otro middelbare school, kisas na SPO òf otro skolnan ku di enseñansa avansá ku ta mira ku na final maestronan ta sinti nan mes insigur? Den pasado tin un kaso, segun na SBO, ku tin un mucha ku bin ku arma. Lógiko, nan ta sinti nan mes insigur. Esei ta vanzelfsprekend. Si un hende bin ataká ku arma, bo ta sinti insigur. Pero maestro na final tin ku ehersé nan trabou di manera sigur. Esei, ora ku ami, ami bai komo un toehoorder. Mi no a bai pa sinta representá e miembronan, bo tin nan mes pa vosiferá nan preokupashon, mas na final mi a palabra. Anto ora m'a bisa ku mi por a chèns pa papia, m'a bisa ya nan trabou ta dosente, nan mester por duna les, pero bo mester ta sigur, sinti sigur, bo no mester por ta sinti unsafe ku kualke ku mucha tin un arma, un algo riba bo, anto bo tin ku keda preokupá pa bo sinta wak kiko ta pasa. Dus m'a trese esei pa dilanti, mi ta spera ku SCBB nan por bin ku e solushon mas lihé ku ta posibel pa mi kolega, no?